Sóorit nuábi di, tui nuáli nái eri. Tor moto buro dóro nas ín dekí, tam uggúa zuan mikká nas fele thík gorí dis la. Bát háito no dibo. Í hon hotá, buro duro nas táile ene gatot gom lage na, ekka zuan zan óile. Daktar sáb. Boiyó. Ki somosya? Daktar añí na tui. Ki somosya zanile tuáñr hañsé astam na? Tui fol suda na re. Somosya ki enta añí thík gorí diyum, kintu añí na age fise tottú ki somosya añáre ekkán báñgi suri hoó no foribó na? Tóile añí mul somosya tana zaittar gum tui hoóli. Somosya fottín fottín hom fo na, goto 3 din age dahá giyé de none, diabetes somosya. 3 din age dahá giyé de sana kal sal kore tore ken? Ar beça 3 din bútore eçe 3000 lugi aiccí, tui hottún kiyá lekkú? Hé? Tui ki furun silip tilip no anos ká? Ki somosya sai hoó sa bela, diabetes bergí de na hommí de? Ki bolo, diabetes bergí de na hommí de? Diabetes to berleó zala, homileo zala. Are calar, tui fol gorí félaibo. Tor diabetes ecce hán bergí ki hommí en hoó? Ki high na low? Diabetes ehón full high. Ki hoós, full high? Tui hána fina ódde modde no hoós na? Tui to hána finat basá dilam. Añí to diabetes lugire hána fina basá di. Tui ki hoós, latiye? Na cúdu bát soler de? Na sar, cúdu duwá luti hái di. Ki hoós, cúdu duwá luti hoós? Duwá luti háile keén óile diabetes baribó? Hé? Na duwáttu bec hoós? Na sar, cúdu duwá hái di. Añár bouwe 2 kezi moida di duwá luti banai de, cúdu egun hái di. Ecce, ecce, duwá. Ki re? Ki bole 2 kezi moida di cúdu duwá luti? Luti hottór ói? Allah re Allah, 2 kezi moida di bana aró gura family 2 bosór hái faribó. Tó sar, duwá háito hoiye, duwá hái deri. Hottór háito hoiye, báñgi hoila na? Are cala, esa, tui añáre dahábi to, añáre dahá no fore, abar ham na dahábi daktar, buijjós na? Folo daktar dahábi, tor matár somosya asé. Iyan abar báñgi hoó fare naki? Hé? Dór. Eçe zin di, egi hábi. Dór. Change gorí di. Sar, eçe háitam na? Ki re? Galtu mar gor, mar gor, mar gor. Allah, Allah, Allah. Sar, one háito hoindo na? Ore fol suda, ocúd lehi di di, háitam hoide, tore silibin gura hái félaitam hoide ni. Tui za ehón tui. Tor añár hañsé hono cikissá nai, tui daktar change gor, tui za tui. Sar, tui rugile leka bebohar goitte lago, tui kintu añáre no sino, tuáñr digri só hái féliyum. Añár digri táile na tui digri hábi. Ki? Tui hondilla daktar? Za dustó, toré ar biyé goittám hoitám no. Hodin bade buro ói zabi goi. Tarfore buzibi ar kiyó mefa dito no. Ar to hoi buze buro dada, buro dada, buro dada hoi hoi ar kiyó mefa dito no. Za, toré biyé goittám hoi buli ar ofarat ói no. Za, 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 biyé no goris. Tui biyé no goris, tui buro ói za, buro ói za, buro ói za. Ki? Assalamu alaikum sar. Añára sar sorkaror fokkóttu aiccí sar, onora sar entri gorí félaiye sar, onorar nam. Sar, onor nam mane ekkán hoiyon to? Añár nam monot nai. Monot nai? Monot nai? Are bái, tor nizor nam, nizor nam monot nai? Añí yó ki bái añár bafor nam hoinni, añár nam eri monot nai. Ore bái, tor nizor nam to monot nai de na, í hotá hotá na tui. Uiyótte ele diba hon? Ibá añár cóto bái. But on matát ekkán somosya asé, fán lagbo de. Sai, tui hon to, tor boro báiyor nam ki? Ó bole, ó to bole, or nam bole monot nai. Añár boro báiyor nam monot nai. Tor to monot nai. Ece itar nam iyan bad de. Sai, tor nam ki en ho? Añár nam buli giyói. Tui tor nam buli giyós goti.